tsiku laneno kuti ndomvera pano ndi panyasa voice box pamene makhala tukambirana nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero timangofuna tingokamba pang'ono za olemekezeka a Richard Chimwendo Banda amene newspaper ya The Nation yalemba nkhani kuti patakali pano avala majakete kapena kuti ali ndi maudindo okwanira 4 zimene zimapangitsa kuti akatswiri ena odziwa nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka boma kuona ngati kuti mwina maudindo a Chimwendo Banda komanso mphamvu zachulukira. Ndiye mwina ambiri mwa ena amene matseta pano mafunsa kuti kodi a Chimwendo Banda ndi maudindo ati amene adakali nawo pa nthawi ino. Udindo woyamba a Chimwendo Banda ndithu ndi nduna yathu yona maboma ang'onoang'ono umodzi komanso chikhalidwe. Udindo wachiwiri umene Richard Chimwendo Banda ali nawo ndi kuti iwowa ndithu mu chaka cha 2019 adapambana pa zisankho ndipo adasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo ku Dowa East. Zitachitika zimenezi tonse alliance itawina chisankho mu chaka cha 2020 iwowa ndithu adachita mwayi ndikusankhidwa kuti akhale amene amakhala kuti wamkulu oyang'anira aphungu aboma ku nyumba ya malamulo kapena kuti leader of government business in the house. Ndipo pomaliza chipani cha Malawi Congress Party chinali ndithu ndi convention yake posidwa apa ndipo kumeneko Richard Chimwendo Banda atapikisana nawo adapambana pa mpando wokhala ndithu mlembi wamkulu kapena kuti secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ndiye ena akumafunsa mafunso kuti kodi siniyo maudindo 4 onsewa a Chimwendo Banda awakwanitsa ndithu iwowa kuyendetsa ntchito za boma ngati phungu wa nyumba ya malamulo komanso ngati nduna ya boma kwinako akuyendetsa ntchito za chipani ngati wamkulu wa aphungu a boma ku parliament komanso ngati secretary general wa chipanichi. Ndiye akatswiri akuona ngati kuti ntchitozi zachuluka kwinako anakatha kuchoka nkuwasira ena maudindo kuti atenge anthu ena ayendetse zinthu mwina zimene akapanga nchokuti ngati akufuna kukhala secretary general anakatha kutula pansi udindo wa nduna kuti mwina wina atengepo udindo umenewu azipitisa kuyendetsa ntchito za boma iwowa ndithu akupanga concentrate pa ntchito za chipani. Enanso akuona ngati kuti mwina kumpatsa munthu mmodzi maudindo ambirimbiri komanso mphamvu zimapangitsa kuti ntchito zakatangale zizipita patsogolo chifukwa choti munthu ameneyu amakhala ndi mwayi wambiri ochita katangale komanso zimakhala zovuta kuti munthu uja mudzimudzudzula kapena ndithu kuti mumange kumene komanso kumuyikapititsa kukhoti pa nkhani zakatangale chifukwa choti amakhala ndi mphamvu kuboma ku nyumba ya malamulo komanso ku chipani. Ndiye tinenetse pano kuti ife sikunena kuti olemekezeka Richard Chimwendo Banda ndi munthu wakatangale. Ichi chinali chitsanzo chabe chimene anthu ena amapereka pakuyipa kumpatsa munthu mmodzi maudindo komanso mphamvu zochuluka. Maiko ena monga dziko la Kenya komanso ku United States of America munthu akakhala nduna saloledwanso ndi malamulo a dzikolo kukhala phungu wa nyumba ya malamulo komanso akapatsidwa udindo ngati nduna ya boma ngati ali MP amene akuti udindo wake wa MP awutule pansi asanayambe ntchito yake ngati nduna za boma. Ndiye inu Amalawi amene matsatira pano panyasa voice box maganizo anu ndi otani kuti a Chimwendo Banda maudindo komanso mphamvu zachuluka kapena enawa ndi majirasi chabe? Mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Zikomo kwambiri timakunyadirani ndipo tikupemphani kuti mukhale pompo pamene ndikhale kumuyetsirani ma videos ena azimene anthu ena akumalawi kunoko akulankhula nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi.